Mamo, daj šikir. More, čekaj, nimo gledalo da mu donesem. Stani dok ti još si. Nemoj, još nije gotovo. Još nije gotovo, mamo. On sad makazice mu poravnjao. Lele! Ajde bre, idi mamo samo, gdje sam ti isprtio. Kad zaljubis treba, kad koji će tako da bude za mene, stvarno ne znam ništa, kad koji će ja kad... Sve bez David, mamo, ti šta. Ti misliš samo o toj turi češe i tepaj. Pa trebaš malo i da razumeš. Kao kad ti kako Pa čekaj, još sad ću skratim bre, mamo, ti pa. Ale bre, ne sikiraj se ništa bre. Čekaj bre, kad pomogu to, pa ti ga sve ga ošiša makazi kada ćeš. Gle, nisam se ti da otmaj. Gdje su ti makazi da radiš bre, onda ne. Ej, mamo, pušti me da diram. Stale, još ništa, samo se pravi. Lele, lale. Čekaj bre, tamo. Deve samo sad da... Koje je dobro, ali koje je loše. Skratim ti gore kosu. Ej, da ti Ja kažem. me si ga napravio. Znaš što ti je odneo? Šta? Znaš što ti je prio? Kao ona što ti je šišao. Pička ti mater, znaš ti ti reš i ti ne znaš. Ne, nema. Nemoj napraviti to. Čekaj, molim se. Stale bre, stani, još ne sam gotov bre. Voli go, a čekaj, hajde ovdje. Hajde be vidu pičku bre, mater, pička ti mater, sutra ti znaš što. Pa čekaj, pa i tu ti Ivanka ti krati. Hajde ti nemaš bez veze sa živote. Čekaj bre, stale bre, pa Šišće me do glavu, pička ti mater, veze ti nemaš. Ne mogu do glavu ne. Besi, begaj da te ne vidi, tu ti zadim oko. stale bre, nemoj se ljutiš bre, tako. Hajde be begaj, Pa čekaj samo počuj, a ovo što imaš kosu, ne gledaš šta je kosa. Nemoj bre Malika, komu to i napravi bre gore, kad što ga to ošiša. Nemoj me zapljuješ No, tamo. bre, kad poslat mašini tu ga sve ošiša. Stale, ja ne sam takav, znači dobro to je tu, ali sad kad si to je tu, ne, višoj. Šta ti tu kad nema ništa me tu bre? Ni malo Zoran, ni malo poslat. Ama i malo bre kosa bre, šta će ti to, stale bre, vrućina bre, dete maj bre. Beži, težak ću ti zadim oko. Ako ti beži ću ti zadim oko. Dosta bre, pa ti mu sve